بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي حبب للناس أوطانهم. Хастам бу-кх Далла, нахана шайн мохк безийтина волчу. فنحمده على ما أسدى, хастам бу-кх вай цу Далла, Цо вайна дина хилла долу дуккха ниӀматашна, ونشكره على ما هدى, шукру до вай, хам бо вай цу Далла, Цо вай ийманехь нисдарна. ونحمده تعالى على نعمة الأمن والأمانة والمحبة في الأهل والأوطان, хастам бу-кх вай цу Далла, маршонан, паргӀатонан, тешаман ниӀмат Цо вайна даларна, доьзал а, мохк безаран ниӀмат Цо вайна даларна. Лераме бусулба нах, шен мохк безар бусулба динехь йоккха сийлахь меттиг ю иза. Дала кхоьллина долуш долчу адамийн дегӀан цӀий чу диллина хӀума а ду иза. Дала кхоьллина долуш долу адам ша Ӏийна, ваьхна, дуьнен чу ваьллачу меттигца Дала уьйр лоцуьйтуш кхоьллина-кх и адам. Кхечу махка ша дӀавахча, шен дагца хаало-кх цунна шен махках шен болу къинхетам. ХӀунда аьлча сийлахь волу, Дала кхоьллина долчу халкъан эла волу, Далла дукхавезаш волу Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ша дуьнен чу а ваьлла, ша ваха а ваьхна, ша кхиъна йолу сийлахь Макка, керста наха оцу Макке чохь Ӏен ваха а ца витина, динул ислам, бусулба дин ша лело а ца витча, Макка Ӏадитина, Мадинате кхелхина дӀавоьдуш хилла иза. Маккий дозалара хьаша ара а ваьлла, оцу Макки чу бӀаьрг хьажийна элира боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما أطيبك من بلد وأحبك إلي». Ма цӀена, ма хаза, ма сийлахь шахьар ю-кх хьо. Шена ма сов тӀех чӀогӀа дукха езаш ю-кх хьо. «ولولا أن قومي أخرجوني منك ما سكنت غيرك». Шен къомо, шен наха хьуна чуьра ша араваьккхина ца хиллехьара, хьуна чуьра ара а ваьлла, кхечу шахьара дӀа а вахана, цхьаннахьа а вехар ма вацара хьуна ша. Мохк безар бохуш долчун маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, оцу махкахь вехаш хилла волуш волу бусулба стаг тешамца, цӀена хилла долу, дика хилла долу, Делан дуьхьа долчу нийятца и Ӏер а, вахар а. Муьлххачу ша балхахь велахь, цо беш хилла болуш болу болх и цӀена беш. ХӀунда аьлча элчано ма аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен хьадисехь: «Далла хазахета шуна, шух цхьамма болх бечу хенахь, бан ма-беззара, цӀена, кхоччуш, даггара аша и болх бичи, Далла и дукха деза», аьлла. Тахана болх ца бича адам ца долу, рицкъ ца лехча адам ца долу, ша беш хилла болуш болу болх цӀена, даггара Делан дуьхьа, шен махкана, бусулба нахана пайденна аьлла, цо нийят дина и болх бичи, Далла гергахь Ӏибадат а хуьлий, Делера мел ял а хуьлий, дӀахӀутту-кх цунна. ХӀунда аьлча Дала ма боху Къуръан чохь: «أستعيذ بالله، وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم». Аша деш хилла долуш долу муьлхха а дика хӀума, и дерриге АллахӀ Дела хууш ву шуна, и девзаш ву шуна боху. Дика хӀума вай муьлхханиг дичи, Дала шена хууш ду, хууш ду бохучун маьӀна хӀун ду? Ша цунна бекхам бийр бу-кх шуна. Дикачу Ӏамалийн бекхам ялсамане бен бац. Мохк безарх ду хьуна бусулба нахана тахана тӀехӀоьттина хилла долуш долу Ӏедал и ларар, махкахь долуш долу низам ларар, махкан байракх ларар, иштта дӀаяздина-кх Ӏеламнаха шайн жайнахь тахана. Оцу къоман билгалонаш, сийлахь йолу цхьацца билгалонаш хуьлу-кх, байракх хилла, и санна долуш долу кхин хӀума хилла, церан сий дар а, и берриге белхаш ларар а, Ӏедал цуьнан лерам бар а, бусулба дино мохк безарх лоруш ду иза. Тахана Дала вайна дуккха а диканаш дина вайна. Дала даккхийре ниӀматаш делла вайна. Уггаре доккхох долу ниӀмат хӀун ду аьлчи, и Делан дин тахана вай махкахь маьрша дӀалеладан аьтто бу вай. Цунна вай шукр муха дан деза аьлча, динехь сов тӀех чӀогӀа ваьш, вай доьзал, вай лулахой, вай гергара нах, вай мохк нисбеш къахьега деза-кх вай. Хьан мохк безарх ду-кх хьуна хьан махкахь долу сийлахь долу Ӏадаташ, хьан сийлахь долу гӀиллакхаш, хьан дайша лелийна долу сийлахь гӀиллакхаш, уьш лардар а, церан лерам бар а, церан сий дар а, Дала а, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, бохучунна дуьхьал уьш ца хилчхьана, Делан къинхетамца вай нохчийн къоман Ӏадаташ, дерриге а ала мегар долуш дукхах долу Ӏадаташ бусалба динца догӀуш а хилла, цундела нохчийн къомо цхьа а дуьхьало йоцуш, цхьа а тӀом боцуша, бусалба дин, и динул ислам тӀелаьцна а хилла-кх. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «لا يشكر الله من لا يشكر الناس». Далла хастам беш, шукр деш ма вац хьуна нахана баркалла олуш воцуриг. Тахана вай махкахь долуш долу хьал, вай нохчийн къоман юкъахь долуш долу хьал, бусалба дин агӀор а, дуьненан дахар агӀор а, бӀаьрса долчун гуш, къора воцчун хезаш, нийсо езачун, бакъо езачун, бакъо лохучун бакъо мичахь ю а гуш, тахана беркате дахар ду. Цхьа нах Делан дуьхьа гӀовта а гӀевттина, и дахар вайн юкъахь беркате хилийта гӀерташ, бусалба дин вайн юкъахь лакхадалийта гӀерташ, маьрша дахар хилийта гӀерташ, шайн синош дӀа а луш, шен сил дукха дезаш дегӀан цхьа а хӀума а дац. Кху тӀехь къахьегна массара а, веза хилла волу Дала шен дуьхьа дойла-кх цара хьегна хилла долуш долу къа. Вай даггаре Дела реза хила олу-кх, хӀокху махкахь беркате дахар хилийта а гӀерташ, шен къам Делан динехь а, сийлахь долчу дахарехь а къахьегийта а гӀерташ, шен дегӀ, шен са кхоа а ца деш, декъала хилла волчу Ахьмад-Хьаьжина а олу вай, тахана нохчийн къоманна тӀе а хӀоьттина, шен дас арабаьккхина болуш болу некъ дӀакхоьхьуш араваьлча, вай паччахьна Рамзанна а олу вай, хӀунда Элчано боху-кх вайга иштта ала, Ӏалайхиссалату вассалам: «Адамаллин декхараллица, адамаллица вай декхар ду-кх тахана царна и баркалла ала». Къинхетаме волчу Дала вай мохк безарехь совдохийла вай, вай махкан пайда баларехь совдохийла вай, Ӏилмангахь совдохийла вай, ийманехь совдохийла вай. Дала беркате а долуш, сийлахь а долуш дахар вайна а, тӀаьхьа тӀехуьуш хила долуш долчу вай кегийчу оранна а лойла-кх.